PVC, ça brûle quand même. Et c'est du carton. Oui. Donc oui, ça brûle. Allez, viens voir toi. T'as jamais vu ça, toi? Regarde, c'est le feu. Ça brûle le feu. Ça brûle. Mais eux, je crois qu'ils voient pas la mise en couleur. Je sais pas si on voit le truc en couleur. C'est le moment que j'aime. Tu vois plus rien, il y a plein de fumée. Ouais. Puis tout d'un coup, ça va s'éclaircir. C'est vrai? Tout d'un coup. Ça va. Enfin, tout d'un coup, je sais pas, mais en pas longtemps, ça devient tout clair. Là, déjà, il y a une truc qui apparaît. Là, ça a apparu. On voit les reflux dedans. C'est beau, ma fille. C'est beau, tu es d'accord avec moi. Oui, ça c'est moi, tu es d'accord. C'est beau, c'est pas beau. C'est beau, c'est pas beau. C'est beau, je t'ai dit, c'est beau. C'est de l'eau. Et donc, il y a ça qui était. Bon, on veut jamais. Amy, tu t'es assise sur le bord? Le paquet de Kit Kat? Non, ça va. Attends, tu regardes, c'est bientôt fini. Attends. Allez, sois Bah, patient. alors, Et voilà, c'est en train de s'éclaircir. Ah, Paf. ah oui. ah oui, je. Ah oui. Tout d'un coup. Ah, ah. Qu'est-ce que c'est? L'allumage, ça fait rentrer beaucoup d'air. On a l'air qui arrive en dessous de la maison dans le tube. Maman, il faut qu'on lui apprenne à fermer la bouche. Ah non, je vais trouver. Si, do, ré. Do dièse. Voilà. Il faut vraiment que tu le joues en maintenant. Tu l'as bien. T'as tous les trucs. Donc tu dois le jouer en suivant. Allez, 3, 4,
Tu recommences. 3, Attends. 4. 3, 4. On recommence. Tu recommences, il n'y a pas de... Très bien. Super. Waouh, ça commence à être vraiment pas mal, hein? Ouais. Ouais, c'est bien, tu sens que c'est pas encore tout à fait bien, mais vraiment que... Le passage aux autos pour laisser traverser les châles, les autos, et gloire à Don Juan pour sa petite rendez-vous avec la délaissée que l'amour désavoue. Cette fille est trop vilaine, me la faut. Cette fille est trop vilaine. Allez, reprends. Cette fille est trop vilaine, me la faut. Gloire au premier venu qui passe et qui se tait quand la canaille crie arrose sur le baudet. Et gloire à Don Juan pour ses galants discours, à celle à qui les autres faisaient jamais la cour. Cette fille est trop vilaine, me la faut. Et gloire à ce curé, sauvant son ennemi lors du massacre de la Saint-Barthélemy. Et gloire à Don Juan qui couvrit de baisers la fille que les autres refusaient d'embrasser. Cette fille est trop vilaine, me la faut. Et gloire à ce soldat qui jeta son fusil plutôt que d'achever l'otage à sa merci. Et gloire à Don Juan d'avoir osé pousser celle dont le jupon restait toujours baissé. Cette fille est trop vilaine, il me la faut. Gloire à la bonne sœur qui partant pas très chaud